adik Mona aku David. I love you dah kena adik Mona. Waktu mila. Mana tu adik Mona? Oh kain teh om. Hana gin teh di dah tu ni tu tu ha. Harap ada gin teh kita. Kali abu adik Mona. Iya betul sekali Mona. Akan sempurna. Betul alah yang mengharapkan dia. Cinta tanya dua sama jauh-jauh. Anamu patunja. Yang dah ada orang pamjang. Pakon gata ada sampai je mencawa hanang ho punca bahlun ke yang minta yang bahlun jauh Contoh di jigala kelun galak gata galak gop oh yang ada bawah gong galak goplong yang teriji galak ke kaki kapegah balon kadang siglong turi kadang awak singli atau awak grong long cái ngành là điều nào có thể dùng bây giờ là người ta đây nữa. Adik Mona gì cái đạo cô luôn đi luồng gà đạo cô gì không jika cukup laga kau pakai jubah cinta muda enggak di bagian ni lagi wandi kita hol yang wandi saya takkan lupa yang paling sayang yang paling setia jangan asam kana gelantau asam keung atai manteng kana umangan rasa untuk biji galak telun galak kana galak gop long kana galak gop dong galak kalong yang teriji galak jika pegah balon kadang siklong turi Puku awak sigli atau awak grong long jata galak gop long galak kalong gop galak goplong nah adik Mona sama-sama adik Mona